biyag wenno patay. Di napalabas, iti maangay apalaban iti pasdek. Impalagip ni Solomon kini ansot, anasken ang mangabak ni Peryong. Tano maabak, triple iti pustana ti mapukaw. Impasigurado met ni ansot ang mangabak ni Peryong. Kabayatan na, kinasarita met ni Vina ni Roldan, ket pinagpudno na daytoy, no agayan ayat dan kini Fatima wenno saan. Kunamet ni Roldan, asaan kumaaday tapay ti ipangpangrunada, nudiket, agadal dapay nga umuna. Gapo iti dayta anak ko na ni Roldan, nabainan ni Vina. Iti sabali a bangir, nagsublin ni Rosana ije daklan, tay tuloy na timang sapol kada bakit bogan. Iti panaginana na iti dalan, adda na salaw na alakay. Nagdamag daytoy no addam amuna ngagnagan iti baket bogan nga addaan appo asingin alalaki. Ita gagayem adtoyen tituloy ti nobela tayo anapauluan. Biyag wenno patay. Adda sapsapulat tata. Isu nga agdamag akuma kada kayo. Tabaring amamoyo. Adda ka di amamoyo nga agnagan iti baket bogan. Adda apo na addo alalaki asingin. Adda. Adda? Adda ko na ayo, tata? Wen, adda. Ni bakit bogan. Ket adda apo na asingin. Uwan. Uwan, tata. Sa tino ti pagkasaraka kadako ada. Aguray ka balasang kaw. Kabagyam ka di ida. Uwan, tata. Pangasiyo. Kuyo ganda ko maiti ayanda. Pangasiyo. Ha? Agsangit kamutan balasang kaw. Diyos ko. Agyaman na. Masarakak matlaidan. Ngamwa. Awanan ni bakit bogan balasang kaw. Anya ti kayat mo sa wan, tata. Nabayagan anatay. Anya? Wan balasang kaw. Nabayagan anatay ni bakit bogan. Saan? Saan ang badno na ita? Saan? Wan. Kat dagiti apo na. Nakakaamudan iti biyagda. Pangasiyo, tata. Kayugan na kumay iti ayanda. Sige. Kuyugan ka, balasang kaw. No, kasta. Dito iti ayanda. Ngama. Ayanda. Dayta makitam akalapaw anapooran. Dayta tisigod apagtaengan da atalaw. Apay, anapuuran na. Pinuoran ti may sa mulmulong. Nagay ayam iti puspuro. Anya. Kat, ayan nagiti singin. Daytan ti jak amaw. Tawan damutan. Jak idan nakikita. Anya. Kasta ka di, tata. Ket iti dayta banda ti nakaita naman ti bangkay ni bakit bugan. Umay ka, asig ganta, balasang kaw. Tata. Kasta unay idey aladingit dagiti singin, idi pimusay ni apong da. Ditoy. Dayta titanam ni bakit bugan. Napalawlawan iti batbataw. Dayta laeng tanagkaruutanan.
Nanabogan! Nanabogan! Balasang ko. Nanabogan! Apay di mo inuray nga kita tapay. Sagbay apin mo sa ika. Apay! Sa dinong arodang ti ayan dagiti singit, tata. Jak amaw balasang ko. Awan mo ti damag ko. No sa dino tinapananda. Kasta ka di, tata. Ngam ti damag ko iday. Gemay sa asingen. Iso ti agtrab-trabaho para kadakwada nga agkabsat. Nang rona pa'y tagad adal ide jay maysa. Ngem ita, jak idan makikita. Kasta ka di, tata. Ay na, nagsising pa dagijay asingen. Daroldan ken Michael. Jay maysa. Kanayon ti panagmula na itinatang. Kat ilaklako na kadagiti babalay ditoy. Isopay a kwarta na a. Kasta ka di, tata. Roldan, kan Michael tinaganda. Wan, apay, di mo amaw. Asino ka kaday? Kapin anom ida. Ken apay nga itay pay asangit ka asangit. Kwa. Siyang na dagiti singit. Ngam atidog asalaysayan. No apay, anayad ayuda kanyak. Ha? Siyakti ina dagiti singit. Kat nabayag asinapol ko ida. Kat ida, tamakita ko maidan. Awan damat kaya man. Ay, sapay na puoran pa'y dayta kalapaw da. Iku tata, mabalin ka di ako yung ganak. Agdamag ta ka dagiti tattao dito. Ha? Awan, sige. Agdamag ka dako ada. Bareng ammo dati ayan dagiti singin. Kasano daytan balasang kaw. Awan mo iti makaamaw iti nagturungan dagiti singin. Uwan nga ro, tata. Basta ti kunada. Nagtrabaho ka no ni Michael. Kat agad adal mo't ide ni Roldan. Uwan ka no nga ro, tata. Nang runa ni Michael. Tanabayag ka no adida nakikita. Kat ni Roldan. Saan na nagsubsublipay. Apay nga oray may sakadakwada. Kat di daam mo tinagturungan dagiti singin. Kasta dagiti tattao ditoy. Awan bibiyang da iti kaaruba da. Ngem no addamot ki ditirigat. Tumulong da. Tata, Balasang kaw. Kay kasanaw. Pagturungam itan. kuan. Agsubliak iti tanam day dinanabogan, tata. Agyaman ak iti panangkuyog mo kanyak, ha?
Ala, aglayon tangarod ijay. Kuyugan ka narigat mo no agmay-may saka. Agyamanak, tata. Nanabogan. Adda dito'y abay ti talam mo. Sayang. Ta saan tayo pa yan nagkita? Sakbay apimosay kayo. Nasayaat kayo, unay. Inispalyo dagiti anak ko. Iti ipapatay da ko ma. Malagip ko pa'y daydi. Akanto. Iti impas ngay ko. Dagiti singit. No saan ko ayadayo dagiti singin. Amangan numatay dahan ninton bigat, Rosana. Alam, Rosana, itulok mo nga ipanaw dagiti singin. Dagiti anak ko. Amangan numagabay tunti amin, Rosana. Aggunay tayon, tadapay oras tayo. Dagiti anak ko. Naturat ni Nanabogan. Kat nagbaliki anang italaw kadagiti singin. Kat dito'y gayam daklan tinagturungan da. Nanabogan. Agyaman ak unay. Saan kayon to amalipatan? Aday ta, nagaikantan ti tanem day di bakit bogan. Uwan tata, agyaman na kada kayo ta tinulungan dakpay. Hay, panagkunaket awanen ti panggep dagiti singin nga agsubli ditoy. Nang rona taawanen ti kalapaw da. Tata, amamuyo ka diti akin koko iti daytoy adaga. Anak ka ipatakderan iti ti kalapaw da Nanabogan. Hay, awan metan dagiti agasawa. Tapi musay dametan. Ket ti anak da, adda ijay Amerika. Ta inasawa ti Amerikano. Isu nga, intaleknan to'y daga kadagiti singin. Kasta ka di, tata? Wan, kastamot ti amok nga istorya. Tata, kayat ko amang ipatakder ka iti kalapaw. Tati kayat ko, no agsubli dagiti singin, agdalat ta kalapaw asumang bayan da. Ha? Di ka agdanag, tata. Ikan kayo iti tangdan nyo. Mangayab kayo iti kakadwayo, tapno mabibiit. Saan aparikot dayta? Balasang ko. Agyaman ak unay, tata. Roldan iho, adda ka manan dito'y kubo, ket rabiin. Sana ka makaturog, Papa. Uray sak. Sana ka makaturog. Papa? Apayasan nga umay dito iti mama ni Layla? Makumikom iti negosyo na ijedaklan. Kastagayam. Namaminsan, naliday ni Layla. Saan ka naman naragsak? Ngamin, naging nadayo kayo iti inana. Ha? Ang kinunakkan ko na, anagasgasat nga dayo. Gapota si bibiyag kayo pa yan naganak na. Nga adda kayo latamang ipatpatagkan ko na. Idinto tada kami iti kabsat ko. Awan ina, ken amami na bangunan mi. Kasta timbaga mo kini Layla? Wan papa. Iso day jay, nakaamiris. Ket kunana apud no timbagak. Iso asaan anas ka nagumura kada kayo. Agyamanak.
Tada ka ng lawlawag iti panunot na. Gaputamok nga idipay, kat agsaksakit tinakam na kada kami adadakkel na. Adayo ang nagasgasat ni Layla nga mitisyak, papa. Ang nagasatak, mat. Gaputan na adda anak itikas ka ni Layla apagayam. Awan ti makunakan ko na. Nasaya ata tao. Nasayaat ka, met, iho. Gapukan ka. Nagbalbaliw ti anak ko. Nakaturog ang dagiti kakadok abalon. Saklaan ti nakariing. Ay. Nasken ang makarwar kaming to dito kinidante. Husto ti kunana. Saan kami amaawanan itinamnama? Ket numaikan kami iti gundaway. Aglibas kami. Saan amabalin amatayak? Gaputa ka sa pulan naktikabsat ko. Maturog akmeten. Tapno sa anak amapuyatan. Aday ta. Nalpasan ti kalapaw, balasang kaw. Agyaman tata. Mabalin mo ti agyan pailaeng dito'y kalapaw, no kayat mo, balasang kaw. Wan tata, kat agyaman na. Day talaeng tagmay-may saka. Saan abali tata? Inton bigat, agpaili ak. Lain naggumatang iti para iti kusina. Kaldero, plato, kandad dumapay. Ibagam lang, no kasapulam ti tulong. Takuyogan kalatta, balasang kaw. Agyaman na tata. O anya, ibagam no ni Fatima ti mangala iti balon mo. Itikas na, saan kun anayunan ti balon ko? Ha? Sipod na deket kayon iti tunggal maysa. Isun akanayon ti kadkadon. Anya? Kwa? Isu pa yan ti kadkadon amangan iti lunch. Sana bale. Tawan matidakas nga raramiden mi. O anya, nayunak ka di ti balunak, wano saan? Amangan no pakanin na ka ni Fatima. Sige, nayunan na ta. Amangan ngamin no saan maibus. Sayang laang. Nayunam latan. Ibusan ta ti alay mabalon. Layla, di mo kadi kayat ni Fatima pagayam? Anya, Kayat na ti makipagayam kada tayo atalo kada Vina. ko. Panagkunakat sa nadakas. Apay mo, ikanyo iti gundaway. Ko. Ikan tayo iti gundaway, ang makipagayam kada tayo. Sige. Sikat ti masurot. Madadaal nga taan, tisigod a panagpapagayam da Layla, Vina ken Roldan. Masarakan nga tamet ni Rosana, dagiti singin nga anak na. Gagayem, di uliwana denggen, tituloy tinubela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay! Biyag, wenno patay. Pinapalabas, kastaunay asang sangit ni Rosana, idinaamuan na anabayagan anatay ni Bakat Bogan. Imbaga tilakay anagdamagan na, adilan nakitkita pa ay dagiti singin. Nagpaitakder nga rod ni Rosana iti kalapaw, akasukat tinapuuran akalapaw, tapno addalat ta sumangbayan dagiti singin. Kabayatan na, nakaturog aminan dagiti kakadwa ni Michael Abalod iti pasdek, ngem siririing latta daytoy. Pampanunutan na ti kasasaad da iti pasdek. Ket nakunana, asaan amabalin amatay daytoy, gaputa kasapulan ni Roldan akabsat na. Iti sabali a bangir, maditerik na ni Layla ang nagdamag kini Roldan.
No imbalunan nga ta ni Fatima wenno saan, tapno saan nan akaadwen ti alaan na abalon da. Ket dita, nakuna ni Roldan, ano mabalin, ket ikanda ko man ni Fatima iti gundaway a makipagayam kadakwada. Itagagayem, adtuyen tituloy tinobela tayo ana paulwan. Biyag, wenno patay! Apay na kanyo ni Fatima iti gundaway ang makipagayam kada tayo. Anya, Kaya't nati makipagayam kada tayo atalno kada Vina. ko, Mabalin ka di, Layla. sige. Sikat ti masurot. Panagkunak. Kaya't saan matadakas ni Fatima? No saan adakas? Di na kumaimpak ang mag-idi. Kat impupukdak iti may sa bodega. Kalpasan na. Inrakadak pa'y. Sanak tinungpatong paginggat kay kayat na. Layla, Ngam sige. No ko nang pamakipagayam tayo kan ko na. Sikat ni masurot. Ngam saan langan ngagbidot pa'y. Taamangan numabalas ko. panagliknak. Ket di mo kayat. Sa nabalilangan. Nalabit asaan pa'y nga itati gundaway. Naglakalakan ka tinakipagayam kan ko na. Idin to taam mo tinaramid na kanyak. Ngam sana balin. Saan apagsakit ang tinakon ko dayta? Ala, Huston. Sige. Tulungan ka namang isagana iti balon ta. Tamapan ta ni Di pagadalan. Amangan numala daw ta. Pasensyakan kanya, Layla. Daruldan kan Fatima. Isuto tayo di antay ti day ang banda. Oh, kita. Nakita na tayo ni Roldan. Day agpay-payapay. Oh. Aguray ka. Apay akasta ka itan. Kaslada na ka sa ira. Ko. Awan. Wano, agim imon ka ni Fatima, akas kanya. Saan? Ngam awan lakat ni Fatima ti kaduana. Ala, oh my God, mapantan iti ayanda. Inta makikatugaw kadakwada nga agmeryenda. Oh, anya ti kaya jo merienda? Ibagayo laeng, tasyak mo ti agbayad. Di oray bayadak amin a merienda di kantin. Basta, kanan nyo amin ha? Talaga? Sa kagagbayad, Fatima? 1 Vina. Adda kwarta. Sa bagay, pag nangka. Fatima, saan nagaputa ado ti kwartan? Ket kanayon ka nga gilibre. Adda kwartami. Iso akan kanya tayo latan iti bayan. Saan? Siyak narudan ti mangibagbag nga ilibre kayo. Ado ti kwarta, kunak lang arudan. O sige, sika nga rodin ti agbayad. Salad kan cake, ti kayat ko. Day talagayam. O sige, aguma ka, Dina. Bayadak ti amin amakan mo. Oh, baklang kakadiat talaga, Fatima? Wan mat? No kayat yu. Ipashare kayo ay Jasyan dami. Ha? Wan, inton Sabado. Mapantayo ay Jasyan dami. Intay agkabalyo. Anya? Amom Layla, kasla kayat ko din ako na ni Fatima. Ama pantayo ijay asyendada no Sabado. Well, kasla ngamin kayat ko tiyag sakay iti kabalyo. Gapot a pulos adyak pinagpatas. O manugod ka kadi? Ko, dependento no anya ti ko na ni Roldan. Isunto ti masurot. O sige, kayat ko, Layla. Kayat ko ang makita ti kuna ni Fatima nga asyendada.
Ala, mapantan iti klase ta. Amangan numaladaw tapay. Sapay adak quiz tayo ita. Sige, mapanta nga Rodi. Kumusta di pa naglalangin nyo kadalayla, Fatima? Kwa? Mayat? Mayat? Wen, mayat. Nasayat nga rod no kasta. Gat, awan ka diti ibagbaga ni Laylakan ka? Panggap ti na palabas? Anya na palabas? Jay inaramid mo idi adakas. Awan mat, Doray. Kasta ka di. Ala, nasayat ti kasta. Ti makipagayam ka kadakwada. Tamay mayat matlaang ti adda pagayam na. Naragragsa. Niroldan ti pagayam ko. Puera, Davina kan Laila. Anya? Basta, nilaroldan ti kayat ko. Katgapo ta pagayam na da Laila kan Vina. Iso amakikadkadwa akmatan kadakwada. Excuse me. Jakal kalikaguman ti makiklose kadakwada. Anya? Ngamin, nagaalas da. Ni Vina, che, kunamlano asino as sexy. Napo daw lang amin kat, kan atidog ti buok na ngam siyak. Kat ngamat Layla, ha, nagalas ti rupa na. Che, napimpintasak matlaang ngam isaw Ha? Saan ka di, Doray? Adayo ang napimpintasak ngam day dya Layla. Ha? Uun. Ibagam atipod no, ang napimpintasak ngam ni Layla. Baliksam! Ha? Simrumanan. Uun, Fatima. Napimpintas ka ngam ni Layla. Sabali ti pintas na, sabali matkan ka. Ngam napimpintasak lata! Ha? Uun. Saan ko nakuntran? Uray anya ti aramidan ni Layla. Ada yung anapimpintasak ngam iso! Dante, naabakan ni Peryong. Dayayan, saan na makabangon? Uwan, Michael. Delikado ni Peryong. Ang mga numatayan. Naglaing ti kalaban na. Magulinag kayo! Ayan na sa'yo na sino pinangaba! Pinangaba! Kat awan sa bali! Mudi! Ni Tigre! Naaba ka na talaga ni Peryong. Kanya ka tati sumarong na mapasamak, Michael. Nasot mo magtanda na maltag mo. Huwag nagpaiso, Big Boss. Kaya tayo ang mapasamak Sino ti baltugan, Big Boss? ni Peryong. Ay, sana di boss. Di yung paltogan. Ada pala pa kailano dan tayo kukwara. Impaabak na tilaban. Ano na abangan? Adu akwarta ti maksay. Iti kinabak ng ko. Apay ang nagpaabak ka, Peryong. Hindi na kumaputayan, big boss. Diyak kinapailan, diyak kinalaban ko. Gabuta nagsakit una yung tikog na. Nagsakit pa iti danog na, big boss. Bueno. San ka patayan? Ngem mairakad ka iti teng na ti ground. Ket pulos adi ka mangan. Da kayo ang bodyguard ko! Big Boss! Ingkay irakad da ito'y at tao iti sentro. Ket bayan nyo ama initan, ken matuduan kita. Ken diyo ikan iti kanin na, agpapan iti danom. Matagpal, big boss! Bayan nyo amatay iti bisig. Big Boss, saan anang nangan ni Peryong ang nakarakad ije katanga anti-ground? Matudtuduan pa ijayon.
Tanya tinasakit abakram. Oh, Big Boss. Ikan tayo kumaiti ka na uray basit laeng. Saan? Ngam Big Boss, ang mga... Kumanaw kan iti sangok. Oh, Tamangan no sikat ti pangidas alak iti pungtot ko. Gapo iti pan nakaabak ko iti riniwriw ang kwarta. oh, Big Boss. Ala, mapankan ije kusina. Tamangan no mapaltugan ka. Sansot, matayon ni Peryong. Ulos o dinangnangan. Oh, awan mabalin tayo. Gaputa day tatibilin ni Big Boss. Nakabantay dagiti 5 pasurot na. Ano siya? Diyak kaya nakastati papatay ko. Agrigat ka pa nga umuna. Di may mayatan tay paltugan naklatan. Tapno mamaminsan ti sakit kun rigat. Anya? Saan nakasta parigatan da ka pa nga umuna. Sakbay amatay ka. Awanan ti mabalin tayo. Oh, Kinasarita ko ni Big Boss. Kat awan na balinak. ilibas ko kumamang tad iti kanan na. Ngam, itimot ngamin katang nga anti-ground ti ayan na. Ano ti makakita kanyak, Boss Anso? Kan adda dagiti 5 a bodyguard ni Big Boss. Agpalpaliw da. Uun nga ron. Isu nga uray kaya tayo atulungan ni Peryong. Awan mabalin tayo. Ang todo manen, Michael. Mabasa manen ni Peryong. Wen Dante. Masyang kakadikin ni Peryong, Michael. Wen. No oray nagalas ti ugali na. Agpada ta, Michael. Kapusor ko iti ni Peryong. Ngam iti da ito yung makitkitak arigat na. Masyanak mo't lang. Dante. Saan mo't amabalin nga ikan tayo iti makan? Gapot amangan mo pakatayan tayo. Pagsakit laki din ni Peryong. Tani, matudtudwanan. Dante. Kaasi talaga ni Peryong. Amangan no dahitan ti patay na. At Raydan, uminom tayo ti chocolate drink. Tani, naglamok gapoy ti pa nagtudo na. Agya manak Layla. Uwan gayam. Anya ti makunam itinako na idi ni Fatima. Nga ipasyar na tayo iji asyendada. Ha? Ni Vina, kayat na kano ti agpasyar ijay. Ket, sika. Kayat mo? Kuha. Noon niya ti makunam, iso ti masurot. No sana bulos tirik na mamang ramid. Di mo aramiden, Layla. Sika ti manged den. Kuha. Sana nasayaat. No day tay mapilpilit ka lang. Kuha. Sige. Kunam nga ikan mi ti gundaway ang makipagayam kan kuha na. Kasi tinakunak. Di mo aramidan. No sana bulos tirik nam. Roldan, sipod na am mo kay Gidaklan. Ado tinasursurok kan ka. Insurunak ngagpakumbaba. Kan insurunak ang makilangan itinasaya at kadagiti tattao itaglawlaw ko. Layla, Iso akas tangarod ti aramidak ita. Makilanganak kin ni Fatima itinasayaat. nasayaat no kasta. Kat ti awis na nga ipasyar na tayo iti asyendada. Sige, umanugotak. Sigurado ka? Uwan. O sige, patgan tayo nga rod ti awis ni Fatima. Dante, sumrek tayo ti kusina. Ha? Mapantamang ibaga kini Boss Ansot iti mabalintang ipakan kini Peryong. Ha? Ala, umaikan. Kastoy langan, Michael. Sikan ti mapan iti kusina. Agpaliwak.
Kita mo dapel la gwardiya anak karing. Sige, Dante. Boss Ansat, ikanak ko maitimakan para kini Peryong. Oh, Michael. Naimbag ta nakaunag ka dito kusina. Nakaturugan dagiti pasurot ni Big Boss. Sige, mabit lang, tamangalak itimakan. Mapan mi pakanan ni Peryong. Tamangan numatayan iti bisin. Wan, mabit lang, mangalak itimakan. Nakaturugan na iti maag-agwardya ti gate. Indumog dan iti nagtugawan da. Katidad duma, inyilad dan iti siminto, nginapapan da iti karton. Saan da makita ti aramidin mi? Paliiwak na imbag. Mga nuad dapay siriring agwardya. Nangro na dagiti bodyguard ni Big Boss. Sige, Michael. Kayo pa ka ni Peryong. At itimakan. Wan Boss Ansat. Sika, Dante. Agpaliw ka iti aglawlaw. Ang mga nuad na makakita kada kayo. Wan Boss Ansat. Intan, Dante. Agan-anad kayo. Kat agawaan nyo apakanin ni Peryong. Ta mga nuad na makakita kada kayo. Madaksan kayo lakit di. Wan Boss Ansat. Ala, kayon. Darasan nyo. Peryong. Peryong. Mangan ka. Subuan ka. Naskan amangan ka. Ala. Agna nga ka tasubuan ka. Di rumbang amatay ka, Peryong. Iso anaskan amangan ka. Sino ka? Siyak ni Michael. Ala. Agngangakan tamangan ka. Tamangan no at na makakita nga umay kapakanan. At itimakan. Sige, mangat ka. Sige. Agawa am nga alununan, Peryong. Ibusam da ito inyi ko amakan. Michael. Oh, apay Dante. Delikado. At da siriring a bodyguard ni Big Boss. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yuliwan na denggen, tituloy tinubela tayo anapauluan. Biyag! Wenno patay! Nobela ni Virgie Paglay. Iti direksyon ken musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kan daytoy nga istasyon. Biyag! Wenno patay!